Tamɔ fɛofeemɔ, Nii Kwade Ntreh nɛ. Ga saji lɛ fa naakpa. Ŋmɛnɛ hu mikɛ eko eba. Eyitso lɛ ji, kwɛ bɔ ni opɛnsɛ ejijaa. Opɛnsɛ ejijaa yɛ gbɛ lɛ nɔ. Eha wɔninejurɔ ebaka wɔbɛku, ni wɔbɛlɛ mli eyi tɔ kɛ tsinafee. Kɛ wɔshi akore nyɔ kɛtee wɔhiɛ lɛ, kɛkɛ lɛ wɔshi sɛɛsɛɛ jama kɛtee wɔsɛɛgbɛ. Oo, Ga-Dangme ajabeŋ lɛ, ekafee naagbee, no lɛ ebahiŋ. Kokrokoto, krokoto, ayaa be ni ashaa mama, shi mɛɛ be wɔmama aaashɛ wɔdɛŋ, ni wɔye wɔhe. Odoŋkpoto po eyooo shia gbɛ, ni odoŋkpo hu ekpa ŋmɔtɔ wumɔ. Kwɛ wɔ, ni wɔkɛ wɔhiŋmɛi anɔ tse fe akroma. Ŋmɛnɛ lɛ, naa wɔ. Kɛlɛ lɛ kɔ ni mli loo nu, shi mɔ fɛɛ mɔ ŋkla yɛ mli. Kwɛ, jeee su wɔbaasu nɛ. Kwɛ, tso yibii ko yɛ ni jɛ atatu mli kɛbashwie shikpɔŋ nɔ ni ekwɛ, ni jeee tsoko nɔ wo lɛ. Mɛni hewɔ ni tɛte kɛ tɛtɛ naaa shitamɔ, ni amɛto asu yɛ pia mli? Oo, awɔ nyɛ yia oo, gbee odugbɛlɛmii ni kpɛtoobii yɛ amɛsɛɛ. Kɛ amɛkla sɛɛ diŋ. Kpaku kɛ alɔnte po ekpa okpɔlɔŋ kɛ bei bibii. Naa wɔ. Naa wɔ. Wɔshi wɔyayai aflaŋaa yɛ maŋ jaa nɔ kɛmiitsɔ ablekuma. Mifo biɛ loo nyɔŋmɔtswaa. Kɛ ashitu sɔɔ eshwɛ wɔ. Enyɔ yɛ ŋwɛi, enyɔ yɛ shikpɔŋ. Kwɛ, enɛ lɛ gbeshi loo alale. Maŋtsɛyeli mli tu amɛ ajɛmlekutu lɛ, wulɔmɔyeli miigba atalai. Wɔtsɔmɔ Hɔmɔwɔ tabilɔi, ni wɔshi ta kpakpai moŋ wɔshwie shi. Kɛyashi mɛɛ ni wɔbaato anihao jatsu nɛɛ ni ku wɔ kwɛ ni wɔma shi? Ɛɛ? Ni wɔkɛ wɔhiɛ akpa Kɔɔle naa ŋmɔtɔ nɛɛ mli tsumɔ mɔ. Shi gbee po miibo wɔ wu. Ehaa wɔkɛ Ju nɛɛ ayatao ahiɛtserɛmɔ, ni wɔna shihɛremɔ kɛ nikasemɔ, ni wɔle nii asɛɛ hukɔmɔ, ni wɔkpa akajalei afɔyeli ni miikpata wɔ wɔsɛɛ ko gbɛi kpakpa lɛ hiɛ. Naa, aya po le shitsaa kɛ nihii ni fuu. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni abletsii enyɔ aatee ŋwɛi aha lɛ, amɛkɛ tsui shi ŋmɛɛ ni shraa. Nyɛhaa wɔkpaa ntokokro shwɛmɔ nɛɛ kɛ gbɔi akotomɔ. Naa, Ga eshwɛ ŋa tsitsi, ni kɛ wɔha Nyɔŋmɔ nɛɛmɔ ho pɛ, ebaatsɔ shia ŋa, ni ebaashwɛ mi kɛ bo. Nɛgbɛ ji wɔtsɔmɔhe? Tswa ni omanye aba, Gamɛi nyɛhaa wɔhiɛ atsara wɔ. Atsɛrɛ kwa wiemɔi nɛɛ. Nii Kwade Ntreh nyɛnu kɛjɛ Ga nɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.